Kejda, wiesz, że cię nagrywam? Tak, to mogę kogoś pozdrowić. No pewnie. No przede wszystkim chciałbym pozdrowić Angelę. Chciałbym pozdrowić także ciebie, serdeczny redaktorze. Także tego kutafona Jarka i Pizdę Dulaka. Chciałbym pozdrowić tak też tą męską pipkę Szczepana. Tego wiesz, tego kutafona, co sepleni i ma zawsze kutasa starego. No i jeszcze bym chciał pozdrowić Czopka, też Czopka. Czopek sobie pewnie sapuje przy Shaundy z Science Row'a. Cicho siedź! I jeszcze Anca, i jeszcze Banana i Kwaścia. I Ocugo i Marciena. No i może Chochoła. I Widzisz, jak jeszcze strzelają? może... Nie. Strzelają A fajerwerkami. ty dalej nagrywasz? Tak. Żeśmy takiego kombosa przerwał nyga. No i jeszcze chciałbym pozdrowić nygusów. I także chciałbym pozdrowić tego faceta, co z nami kiedyś gadał na TeamSpeaku. Pamiętasz tego, co taki był spoko? To. No i jeszcze, Możesz przerwać, czy jeszcze? jeszcze chciałbym pozdrowić tego, co szukał swojego kolegi i oby go znalazł. No i to by było na tyle. Cześć! No.